ubwa mbere hoho nukumenya yuko amayuan atazoza aje kugwizwa batazoyatanga kuri gusa ari amafaranga uronka kuko washoye ibintu. Rero ko amayuan akoreshwa mu gihugu cy'u Burundi bakazoja kurangura abakomersa, ico sico kibazo cari gikomeye, nuko gusa ahubwo gukoresha amayuan bizoza bigora cyane mu vyerekeye vyo kurangura. Ubwa mbere hoho umuntu yovuga bega amadovize amafaranga y'amadolari yakenye kubera iki? Ubwa mbere hoho amafaranga y'agaciro yakenye, amadolari yakenye ari gutuma ateye ingorane, yakenye kubera Burundi umwimbu wagabanutse, umwimbu w'ikawa, umwimbu w'icayi, umwimbu w'inzahabu n'ibindi. Ivyo vyaragabanutse. Kandi amafaranga y'amadolari yava mu mashirahamwe afasha Burundi nka Banki Mondiale, Union Européenne, coopération yaragira cumbagira, hanyuma Burundi buragira ingorane z'amafaranga y'amadolari ngaha muri iki gihugu cy'u Burundi. Cya gatatu cavamo amafaranga y'amadolari cari abantu barungika amafaranga bari mu bihugu bitandukanye. Ubu rero ivyo bintu byose byagiye biragira ibibazo ku buryo amadolari ubuye agoye. Hari ikindi ca kane catumye agorana, n'ayahari yonyene acakoreshwa nabi. Bafitangura gufata abadandaza bamwe babaha amadovize menshi bataravye ivyo bagiye kuzana, hanyuma bagaca barangura bike, ayandi nayo bakashira kuri marché noire mu kuvuga ya soko y'ikinywabi. Amafaranga atangura gukena ivyo, aha nico gituma mubona ngaha mu Burundi ibisumwa bimwe haba ivyo vy'isukari, haba ivyo vy'intuzeye vya karibira, haba ivyo bindi byose vyagiye birakena. Yuaniza giye dufise ibintu dushora mu gihugu c'Ubushinwa maze bakatuzanira aya mafaranga. Ikindi Yuan yoza gute? Yoza ari igihe nk'Ubushinwa buvuze buti turabafashije koko, turabaguranye nk'amafaranga y'imyaka 30, ati abazoza kurangura bazoza barariha muri ayo mafaranga y'amarundi. Ico nababwira yuko Yuan n'amafaranga akoresha mu guca Ubushinwa gusa. Iyo bivuze uko ingurikizi za mbere nuko abadandaza baca bashaka kuza bararangura mu Bushinwa aho kuja kurangura mu bindi bihugu. Hanyuma iyo abantu badashizeho ibyo bita la competition cyangwa la concurrence, ivyo bizoca bituma abakomersa bamwe batwara n'udufaranga twari tuhari baja kurangura mu Bushinwa mu batwara ayo Yuan, kandi n'ama Yuan baca basubira kuyashyira mu mafaranga y'amadolari. Mwibuke neza ko amadolari ari go rugezo werekana aho igihugu kize mu vyereke ubutunzi, na cyane ko ari yo monnaie convertible internationalement mu kuvuga ku rwego mpuzamakungu. Hanyuma ivyo byose rero bikaboneka yuko Ubushinwa uravye imigenderanire dufitaniye muri iki gihe, abadandaza bahari, abavizitere baza, ma projet y'Abashinwa aracari make cyane, ku buryo haba n'ivyo bintu byo guhanahana ibidandazwa bizogora muri ico gihe mu misi ya mbere ko batarashiraho ibyo twita architecture za transfer zose. Urabona nko mu madolari hari ikintu bita Swift, Abashinwa biragoye iri kuragira ibyo gusubira guhanahana ibidandazwa mukoresheje amafaranga ivyo byo guhanahana mu bintu byo mu muyaga. Urumva rero ivyo biboneka neza ko Yuan ubuye cyumviro ni ciza, ariko ubaho bigeze nituragera aho tuvuga tuti koko tugadukoresha amafaranga y'amayuan. Ikishoboka muri kazoza ka kera canke mu myaka ingahe nuko dutangura kuraba ivyo Abashinwa boshobora kuza kurangura muri iki gihugu ciwacu. Baje rero kurangura Abashinwa baje canke ibintu twoshora mu gihugu c'Ubushinwa. Dufise ibintu rero dushora, tugira rero ubwo ruherekerane ko mafaranga, na cyane ko bazoba baje kugura ngaha ivyo turima aha no kubiraba tukabiteza imbere, ivyo nkobokenera nazo tutaje niho honyene bishoboka. Ikibazo c'amadolari si canke c'amayuan ni kibazo c'umwimbo wagabanutse, ivyo shaka kuvuga, ariko iciyumvire yuko rimwe amayuan yokoreshwa, urumva birafisa aho bifatiye. Bavuga bati turavye kumbura ibisumwa biva mu Bushinwa twoshobora kugerageza turanse amafaranga, ariko si kibazo kije gutuma umwimbo wiyongera canke kuri ivyo bibazo. Hama ikindi gishoboka kizoca kiba amayuan atarabonetse canke kaboneka nabi ukunyene vyananiranye ko amafaranga y'amadolari bashobora kuyakoresha neza mu bisata bisanzwe bifusahiriza umwimbu uduga, bizoca bituma na Yuan kuri marché noire isubira kuba nk'undaza. Igihambaye rero suko dufise problème y'amadovize canke y'amadolari nuko n'ayahari akoreshwa nayo. Ivyo nivyo novuga ubu aho bigeze. Iyo ngingo ni ngikwiye kubwirwa neza abantu bagasigurirwa akarusho, haba abadandaza haba abarundi batanga ayo
taxe n'amayempo kugira bumve akarusho mugabo ubuye nta bashinwa bazoza gutanga amafaranga ma yuan tudafise ivyo dushora mu bashinwa canke bataduhaye ideni rimwe riboneka tuzoriha mu myaka izoza kandi murazi ko n'Ubushinwa nabwo nyene turetse ko nabwo nyene buguma burondera kuguma imigenderanire n'amadolari muri Amerika mwarabonye ko mu miseze mu Bushinwa bwagiye gusinya amasezerano yuko mbere bwemwe no kuza kuriha mu bintu bizoriha 15% cyane kugira baronke iyo soko y'abanyamerika rero no kuhagabira muri ivyo bintu kuko n'imigenderanire murabona irashobora kumera nabi nk'imigenderanire za Banki Mondiale nk'iza Fonds Monetaire nk'iya Union Européenne haba ma ONG nta ma ONG y'abashinwa ngaha hari nta Banki Mondiale y'abashinwa n'ivyo irimwo ariko urabona yuko twari aho bigeze ubu twuba turagumya aho turi hanyuma hari ibyo bashobora gushaka kudufasha ariko dushaka gufashanya tukabigira muri yindi cadre de collaboration kuko n'ahandi barabikora ndazi ko abashobora ko baragerageza ko iryo faranga ryabo ryokoreshwa muri akarere ka East Africa Community singaha mu Burundi gusa ariko bose baracari ko baravyiga bongera baraba ibikenewe byose kugira igihugu cabice cyo cyose nikiyahombera rero dolare guhindura ubuye bwo dukoresha amarundi n'ama yuan ama yuan nk'amarundi abantu bazi baravyumva neza ama yuan ni nk'amafaranga y'amarundi turetse ko Ubushinwa butunze cyane ubu rero kuvyerekeje by'imigenderanire birumvikana ko n'Ubushinwa bubanza gufata amafaranga y'ama yuan agiye kurangura agiye muri Amerika ashoye ibintu canke arangura ibintu muri Amerika atwara amadolari rero yonyine akeneye amadolari urumva kandi n'aya madolari tuba dufise ni ya madolari uzosanga amarundi batanga gufata ya madolari none basubire mu babashire mu yuan kuko yaba imfashanyo tuzironka zaba imfashanyo turonka tuzironka mu madolari cyangwa mu mayero unuvuga ko Burundi uzosubira ku convertisa mu yuan ico rero novuga nuko mu byeke imigenderanire ubigirwa ko kigeze gikeneye abo bantu bose cyane cyane tukeneye gutsimbataza imigenderanire myiza n'abasanzwe badufasha kuva mu myaka yahera gushika n'ubu bashasha nivyo dushire inzego zikwiye dushire amateka akwiye kugira Uburundi ntushobore kuhahombera na cyane cyane hamwe huba harimo nk'ibishobisho canke harimo nk'ibindi biharuro bitajanye n'ibyerekeye by'ubutunzi mu vyerekeye politiki hari gihe ibintu binyaruka cyane ariko BRB cyo kimwe na Ministère des Finances iteza kuraba neza ko ivyo bintu bizanira akarusho na cyane cyane kerekana ko akarusho kova muri byo gukoresha amayuan ugeranje n'ibintu tumazimo imyaka irenga 60 ko iki kibazo c'amadovise c'amadolari si kibazo kije vuba ni kibazo kije vuba kare cyane bigenda neza urege gituma byaragenze nabi nimwe nariko ndavuga ni wa mwimbo wagabanuka ni babandi bafasha bagabanuka ubu rero ikibazo ni bakirabiraho kiri na cyane cyane barabe bituma ntibarabe inkurikizi les symptômes je mfata ko ari nko kuvura ubushuhe utaravye ico buvuyeko nivyo je no vuga mu vyeke imigenderanire je mbona ko hoba ukubangira na cyane cyane bikerekanwa neza ko harimo akarusho gasumbije gukorana izo nzego nayo mashirahamwe mpuzamakungu asanzwe adufasha kuva mu myaka kuva twikukira